Toga novembarskog dana stigla je na levu obalu reke dugačka povorka natovarenih konja i zaustavila se da tu konači. Janjičarski aga sa oružanom pratnjom vraćao se za Carigrad, pošto je po selima istočne Bosne pokupio određen broj hrišćanske dece za džamiju Oglan. Već je 6. godina prošla od posljednjeg kupljenja ovog danka u krvi. Zato je ovog puta izbor bio lak i bogat. Bez teškoća je nađen potreban broj zdrave, bistre i naočite muške dece između 10. i 15. godine, iako su mnogi roditelji sakrivali decu u šumu, učili ih da se pretvaraju da su maloumni ili da hramlju, odevali ih u dronjke i puštali u nečistoći samo da izmaknu aginom izboru. Neki su i stvarno sakatili rođenu decu, sekući im po jedan prst na ruci. Izabrani dečaci otpremani su na malim bosanskim konjima u dugoj povorci dalje. Na konju su bila 2 pletena sepeta, kao za voće, sa svake strane po jedan. I u svaki sepet metan je po jedan dečak i sa njim mali zavežljaj i kolut pite, posljednje što nosi iz očinske kuće. Iz tih sepeta, koji su se jednomerno klatili i škripali, virila su sveža i preplašena lica ugrabljenih dečaka. Neki su mirno gledali preko konjskih sapi što je moguće dalje u rodni kraj, neki su jeli i plakali u isto vreme, a neki su spavali sa glavom prislonjenom uz samar. Na izvesnom odstojanju od posljednjih konja u ovom neobičnom karavanu išli su raštrkani i zadihani mnogi roditelji ili rođaci ove dece koja se odvode zauvek da u tuđem svetu budu obrezana, poturčena i da zaboravivši svoju veru, svoj kraj i svoje poreklo provedu život u janjičarskim odama ili u nekoj drugoj višoj službi carstva. To su bile većinom žene, ponajviše majke, babe i sestre otetih dečaka. Kada bi se suviše približile, agine suharije i bi ih rasterivale udarcima svojih bičeva, nagoneći na njih konje uz glasno alakanje, one bi se tada razbežale i posakrivale u šumu pored puta, ali bi se malo posle opet sakupljale iza povorke i naprezale da suznim očima još jednom ugledaju iznad sepetke glavu deteta koje im odvode. Naročito su uporne i nezadržljive bile majke. One su jurile, gazeći žustro, ne gledajući gde staju, razdrljenih grudi, raščupane, zaboravljajući sve oko sebe. Zapevale su i naricale kao za pokojnikom. Druge su jaukale, urlale, kao da im se u porođajnim bolovima cepa materica i obnevidele od plača, naletale pravo na suharijske bičeve. Neke su pokušavale da razgovetno dozovu svoga dečaka i da mu daju još nešto od sebe, koliko može da stane u 2 reči, neku posljednju preporuku ili opomenu na put, ali put je dug, zemlja tvrda, telo slabo, a Osmanlije moćni i nemilosrdni. Malo pomalo te žene su zaostajale i zamorene pešačenjem, gonjene udarcima, jedna pre, druga posle, napuštale bezizgledni napor. Ovde, kod Višegradske skele, morale su da zastanu i najupornije, jer ih na skelu nisu puštali, a preko vode se nije moglo. Tu su mogle mirno da sede na obali i plaču. Tu su čekale kao okamenjene i neosjetljive na glad, žeđ i studen, sve dok ne bi na drugoj obali reke još jednom ugledale otegnutu povorku konja i konjanika kako zamiče
i u njoj još jednom naslutile rođeno dete koje im gine iz očiju.